Kuulsin, et mingi litakas käis all. Ja näe. Hippe ütles, et lähme nüüd. Nüüd on minek. Lähme, Hippe, mul oligi plaanis. Tulime Hippega metsa jälle. Nüüd tuleb ikka... Olen teinud videot. Tahtsin näidata, kui mõnusalt kõik on roheliseks läinud. Ja metsas on hoopis teised lõhnad. Hakkab päris mõnusaks minema. Erinevad linnud ja hästi tuuline on viimasel ajal. Aga... No, täna on 14 kraadi sooja ja ilus päike ja metsa vahel on seda tuult vähem tunda. Aga mõnus on. Mets on mõnusalt roheliseks minemas. Hippel on ka huvitavam. Lõhnameister. Ja. Oleme jõudnud Hippega mäe peale jälle. Tõus on rohelust. Pardid on tagasi. Vahepeal varesed ajasid pardid ära. Parte polnud peaaegu nädal aega. Nüüd on pardid tulnud tagasi. Tundub, et seal on üks kalamees isegi. Siin nuka taga olevad need istumiskahad on reedel. Me käisime korra juba kella 3 aega oli nõudlus. Kõik kohad peale ühe olid juba kinni. Nii et mets on pop koht. Ainu ei pähe. Võtab selle peale iste koha. Ja igav jutt ei jumita. Kas Hippe meil naeratab? Kas Hippe oskab naeratada? Kas Hippe meil naeratab? Ei. Vahepeal oli tõsine. See on äge koht. Täpselt selline koht, et võt siin võikski istuda pikalt. Nii. Panna siia natukene varjuväikene tool ja tunda elust mõnu. Mis sina arvad, Hippe sellest loost? Mm-hmm.